Nanti dikira orang tua murid ikut belajar. Mereka masih kecil. Maaf sebelumnya, ibu siapanya? Saya ibunya mereka. Oh, bapak? Saya engkongnya. Oh, kalau begitu berarti bapak suaminya ibu ini ya? Bukan. Suami saya bagusan lagi daripada ini. Cuma lagi ada urusan nggak bisa datang. Oh, begitu. Ya. Minggat lu dari sini. Kontrakan aye belum habis di sini. Jadi lu kagak boleh pada ngusir aye. Ini tanah mau digusur. Udah dijual pemiliknya ke majikan aye. Yaudah, balikin sisa uang aye. Bukan urusan gue. Lu minta aja sama yang ngontrakin. Aye kagak mau pergi sebelum duit kontrakan aye balik. Oh, banyak omong lu ya. Maju. Oh, anak kecil ikut-ikutan aja lu. Lu udah berani mana kecil lu. Sakit bang. Bang, ayo bang kita pergi aja bang. Jangan bang, ayo bang. Awas lu. Numpang ngasuh ya, Mpok. Duh, gede banget. Yaudah, kagak apa-apa. Tapi ntar kalau banyak pelanggan datang, maaf-maaf aja nih ya, kudu pergi. Iya, nggak lama kok. Yaudah kalau gitu, duduk aja. Ayo mau ke dalam dulu ya. Ini kagak ada yang mau mesen kopi apa? Gak usah, Pok. Cuma numpang duduk aja. Tuh, ada air putih. Kalau mau minum kagak apa-apa, gratis. Makasih, Pak ya. Bang, malam ini kita tidur di mana, Bang? Kalau kita tidur di masjid, nanti tromolnya hilang, kita yang disalahin. Kalau tidur di kolong jembatan, nanti ada razia kamtib. Bagaimana ya? Kalau kita ke rumah babe ayah aja gimana? Emang babe lu masih mau nerima kita? Apalagi ada nyak tiri lu. Ya, kita datang aja, Bang. Masa iya anak sendirinya ditolak sama babenya? Lagian kan yang rese itu ibu tiri ayah, bukan babe. Dia kan yang nggak suka kalau ayah nikah sama abang yang tukang ondel-ondel. Kasian Bima udah ngantuk. Yaudah deh. Bangun. Ayo. Pok, makasih ya, Pok. Oh iya, sama-sama. B. B. Naniar? Ayo mau ketemu Babe, Ci. Bentar ya, Babe lagi tidur. Ayo bangunin dulu ya. Iya. Niar. Babe. Ini anak siapa? Anak aye, Be. Nggak lama juga lu kerja sama dia ya. Namanya juga sama sahabat, Be. Oh, udah lu masuk aja, ayo masuk, masuk. Kenapa ini malam-malam kesini? Mau numpang tidur. Tuh ondel-ondel ngapain dibawa? Pulang amen. Kita diusir dari kontrakan. Berarti maksudnya pengen tinggal di sini gitu? Ya, sebelum punya duit buat nyari kontrakan baru. Bakal lama dong. Emangnya berapa sih penghasilan ngamen bawa ondel-ondel? Udah, lu pada gak usah ngontrak lagi. Di mari ada 25 kamar buat lu pade. Kamar tidur? Kamar mandi. Babe kan punya usaha WC umum di belakang. Tapi ada juga kok kamarnya. Bang, kalau mau nyuruh orang lain tinggal di sini tuh kompromi dulu sama Aye. Aye kan istri abang. Mereka kan bukan orang lain. Mereka anak mantu Aye. Tuh yang dulu siapa tuh? Dia mau tidur di sini juga sama anaknya. Anak lo mana? Sampai sekarang belum punya anak juga. Saudara Aye bukan, teman Aye bukan. Bisa-bisanya pengen tidur di sini. Itu sahabat Aye yang setiap hari nemenin Aye nyari duit keliling kampung. Kalau dia kagak boleh di sini, Aye mendingan pergi. Udah, perkara memberi tempat tidur orang aja susah. Ntar juga lu tidur di kuburan yang cuma 2 meter. Rumah gede gini, biarin aja ditempatin sama orang yang gak punya rumah. Tidur bang, udah lewat tengah malam. Abang belum ngantuk. Abang mikirin omongannya tiri Aye ya? Kayaknya omongannya tiri lu itu bener deh. Emang Allah belum percaya kali sama kita, makanya Allah belum ngasih kita anak. Atau mungkin emang kitanya belum mampu buat ngasuh anak. Mungkin Allah nyuruh kita pacaran terus biar nggak ribet ngurus anak. Bisa aja lu. Ondel-ondel, ondel-ondel. Andai aja lu berdua bisa menjelma jadi anak gue, pasti hidup gue seneng banget. Ada bintang jatuh tuh. Iya bang, katanya kalau ada bintang yang jatuh berarti doanya terkabul bang. Amin. Tuh jatuh lagi bang bintangnya. Aduh, tolongin dia tuh yang jatuh. Bisa aja bang. Polana manusia amazing. Muka lu merah. Ah, lu juga. Terus sama kita siapa? Kamu Ona, kamu Oni. Hah? Berarti Aye Ona. Aye Oni. Kalian harus jadi anak yang baik. Iya. Selamat punya keluarga baru. Asik. Oni, Ona bisa keburan. Gimana? Sekarang kita ketok aja pintunya. Malam kagak sopan. Kita tidur di depan aja sambil nunggu pagi. Oke deh nih. Neng, Tong, lo kita tidur di sini? Maaf. Gimana nih, Nak? Kita kabur aja yuk. Jangan, Oni. Hah? Ondel-ondel lain pada kemana? Siapa yang nyolong? Kalian siapa? Halo, aku Ona. Ayo, Oni. Hah? Ini pasti nih dia berdua nih yang nyolong ondel-ondel lain nih, ngaku. Kagak. Justru kita berdua itu jelmaan dari tuh ondel-ondel. Hah? Bang, doa kita kayaknya terkabul. Langsung dikasih anak dua. Tapi kagak langsung segede gini juga kali. Udah bang, mau gede mau kecil, yang penting kita punya anak. Mama. Papa. Panggil aja Nya. Panggil aja Babe. Oh, Babe, Babe ini. Nya Babe. Yang pakai baju pink siapa? Wak, tante. Tante. Ah, Babe, boleh gak tidur di sini? Lu berdua mulai sekarang ayah angkat jadi anak ayah. Aduh, seneng banget kalau bisa diangkat anak sama. Aku punya temen. Siapa nama kamu? Bima. Oh, nak. Cik, panggil babe sekarang. Oh iya, bentar ya. Bener-bener ajaib ya. Ondel-ondel bisa jadi manusia. Berisik amat sih. Hah? Itu anak siapa? Kok mukanya merah-merah begitu? Mereka semua jemaah ondel-ondel dan ayah angkat sebagai anak ayah, Be. Hah? Gimana ondel-ondel? Iya. Babe mau kan nganggap mereka semua sebagai cucu Babe? Makasih ya, Be. Stop. Gak ada nambah orang di rumah ini. Udah, mending kita asup makan-makan. Oh my god, apa cuma gua? Apa yang di sini antagonis? Gak ada yang dukung gua. Ini bakal tempat lu sekolah pada. Kalian tunggu di sini ya. Engkau mau daftarin sekolah dulu. Pak, saya mau daftar 3 cucu saya sekolah di sini. Bisa? Mau masuk kelas berapa ya? Kelas berapa? Yang murah aja deh, Pak. Maaf, Bapak. Yang dimaksud tuh kelasnya, bukan harganya. Kan ada tuh yang dari kelas 1 sampai kelas 6. Nah, di sini juga ada SMP-nya, Bapak. Oh, kalau gitu yang kelas bulunya aja, Pak. Ih, kelas bulu. Emang mau main tinju? Maaf, Pak Pesek. Pak Kepsek. 3 anak itu masuk kelas 1 aja, Pak. Oh, kelas 1 SMP ya? Tapi itu yang gendutan mukanya tua banget. Nanti dikira orang tua murid ikut belajar. Mereka masih kecil. Masukin kelas 1 SD aja, soalnya belum pernah sekolah. Maaf sebelumnya, ibu siapanya? Saya ibunya mereka. Oh, Bapak? Saya engkongnya. Oh, kalau begitu berarti Bapak suaminya ibu ini ya? Bukan. Suami saya bagusan lagi daripada ini. Cuma lagi ada urusan nggak bisa dateng. Oh, begitu.